Toi whaatalo fo i leo nanga lo EFKS TV o le televisa lo wainga i le nei fo i vaenga o le Afiafi o lau por kalame o le Suluaulama e pe ona masani ai i Afiafi taitasi ia manatu a tau sa kau a makal nei aso no sa tua i le aso le whanau ia le ngata fo i lea ia manai malolonga a tonu sa mose malolonga le lei si o tātou atunu ia mai fi au mga luenga ia e ala i le aso malolo le lo tamai tio le foi tau sanga ia nisi ia manatu ia o le se malolonga pe sa whaonga le aso malolo na nafi ia wa ia ni nai ta whaonga foi ia manai maftanga manai ainga ia ina foi ia o masani mai latou e latou na asia si mai e fai lo tamiti mai maftanga nei ainga ia ole anga maulunga le tatou por kalame le Afiafi ia e lava sa nga fatia le fa o i pe tu te mfaiva pe ona maseni ai fa malo atu le tatou por kalame le o le Suluaulama i le mai ai o fe au mga luenga le aso fa leo le nga fa ftai mal fa malo fa wau i langolango au tu le nei por kalame o le tatou por kalame le Suluaulama i le tatou tanga luenga o pisinisi ala manue maleipa ia fa pe foi le tatou fa lo le SOS ia male papa instant koko Samoa lo lango mai pe le tatou por kalame el tu inatu ia malo mo fe au sa fatino ia le ngata foi le alfa ftai tele le tatou wala ato le EFKS TV ia ona o le tau au tu mai o mo fai pe ona va lua le por kalame le Suluaulama fa ftai mo le lango ina pe o le Suluaulama ilona ia Afiafi taitasi ia sa fai foi sina malolonga le ngata le tatou por kalame taia o le talofa ia fa pe foi tatou Suluaulama ia se mapute isi foi ia ona ua ngona foi le eva marka ko fongo ia so mai matatou ia mo sina mapute isi le ia tatou fai por kalame o le Suluaulama mal talofa Samoa ia ia la o toi ma wala vanoa e toi fa o foi mo foi sing fasil malosi ia ia lai malolonga se alfa malo lava le tatou por kalame i le tau manuia i foi o fe au mga luenga o le nei aso le aso lua le nei le aso sultasi nei ma sina se fulu po o ke topa lua malo le fola o se tatou atunu malo le ngā lulue malo le ono sai malo le punu nou tau pati fe au mga luenga mai ai le li o tatou ainga ia o le nuu o le tu malo se i o mai le awa telo le malo ma le kalesia fa malo atu tatou por kalame i le feanga ia ma fea mga luenga i le nei fo yaso amatanga fo le nei va yaso ia ia fo amata lei wai o le vas pupu fa fo ia aso nei yaso va yas fa nga luenga tono fo e so ani le malo sio le usu mai e fa au tite ma fea au pe na ia nei yaso ia ta fo a fa va yaso ia fa nga solo tu il tatou nga luenga i le fai unga fo le neva aso ai malo lava i se o tātou tunu ule tau atai. Ono sai whātua toa i whea mga luenga sa whenga iai wha malo i le tu whale o le ekalesia i o lātou tālo sanga wha awau ta maa le ekalesia mautou whaletua ia le ngata fo i lea ia a o le loa lau whai ngā luenga tofia lea tua i sunga i wha whenga inga mwhaletua i so se ekalesia. Sa mo nei ia po atunu e mau wha malo fo i wha urulunga so se ekalesia ma leo whai ngā luenga patipatia ngā le tala le le li ia wala vale fa nau fa tua ale tua si o tatou tunu nei matunu e mau fa malo atu i tiu te mawhai fa malo mo ngā luenga tele sa whenga i mautou lau whai ngā luenga i le tāpena ina o le aso whanau le aso sapa e pa e o le whanau tāpena nga ese tau lango sua foi ia whai au ngā aso sa ia mai latou tiu te whaatino whai au ngā aso sa ia au le wha malo lava o le whai ngā luenga i tiu te mawhaiwa e ala i le tātou lo tamaiti mawhai ngota manatu ia ua sila mai moa le tātou tunu i so se whale sasa i ai i le whaatino ngā whanau ia ma le whea au mōli mai o le tala lei i tātou matua au ngā fo is whaasinga malosi a se a tūrunga nei tamaiti whai mai ni tala ia tātou e fo is kemi kau whaala la mai tala ia kau ulaku me fo le pesi o kengia ia o le hawa noa le nei whanau whamtala mai ma mamoli mai le whea au le tala lei ia mo i tātou matua ia tonu fo i umawas whaasini ngā malosi i le whea au tā moli anai whanau o lo tamait wha malo mo
whanau uma tama whanau te maiti o seo tātou atunu i so se kālesia i sa mo nei mātunu e mamau ia maritou whenga iai i le aso le swapito mautou whaktai mo whiau ese sa moli mai o pese wha evangelia o la ninga o pese lotu o tala whatinonga ese ia wha malo la vea te o whanau te o whanau mo le whiau moli mai mo le tātou atunu mātou mātua whaktai ia ona o le toa anga ia o ngā sāwhai ia manatua i o māna ia lava le tō aso sā ia tonu fo i sā māna ia se talitali a tō mātua le ngata le tia le tae o le tōna i le uli o le ofofou o le se vai o le pūlou po anai vaenga na ia o le whamalo na le ngata i nei whanau ia whape fo i mātua ma le whai ngā luenga ma tātou uma te pena ina o le aso whan o le aso so ngā le sea las whana o le aso whapitoa mō whanau i nei fo i tau sanga ia whamalo le na ale tātou porkalame le Suluaulama whamalo le tu whalo le malo tiu te whaawau le ao le malo masiofo suyau ma le masiofo o le tamaitai pālemia ma le sui pālemia ma le kapeneta ia le ngatai lea o sui whaipule uma o le whono uso le atunuu ia o le awhionga i le whongwhetalai ma le sui whongwhetalai ia whamalo atu tātou Suluaulama malo i whaululunga mtanga luenga uma lava le malo ma le whainga luenga uma malo lava mo tiu te whatino vai malima el tātou malo po le alava ia atina e lo whaingai mautou ia whamalo atu tātou por kalame le Suluaulama i whiau fo i sāwhia ngai e le nei vai tau le nei aso malo lava mo tiu te whatino mtanga luenga tu mo oti whapena whamalo atu ia tautou mai ai whaululunga se i o ia whainga luenga ma le loa o le awhainga luenga ia whapea foi ia company tu maoti ma whala poptonga tu maoti o pisinisi mai ai nei tala whata ia pia se pa ia tātou nu itua ma le motele sala whai ma nono ma polima whamalo atu le tātou porkalame le Suluaulama le vaenga le Afiafi whamalo le au tausi ainga le au tausi ainga i upu tausi ainga tautua le au mātou le malosio o ainga au taulelea au manga whamalo mautou nei aso fianga bevela faisi bevela le la nei aso whamalo atu lava le tātou porkalame le Suluaulama whai mamapu ane il paolo ia whai mawasai a whapea nganga i utanei ia mane whamistai au o faisi bevela la bevela le la ia aisa ili malosi ia wa o tau ele whai ngofie i taula ma le la i le aso e whamalo atu tātou porkalame lui le tae au no foanga mo sui o polu fale centenary kolisi whawhaiwhi au i malua mo sui o savai kolisi maualunga i tua sivi wha mole sui uma mo le suenga ia tau au mai lau tusipa ia ma lau peni whawhetai sai nia sunga le whaiwhi au wa tau whao whai lau tusi au le whakasa o si whaasala launga na wa wha latu wawe le tātou porkalame ia molo no fosila fia ia ona o tae au le valu le tae au afo le valu le tae au tātou suenga o sosoani ia toi whaafonga fo il tātou atunuu i le taimi o tātou whaasisilanga whalaua i tele ia ma whaasara launga i le tātou whiau lea ona wa whaisina tuaina tu inatu ia toi whaafonga mai o le whaasisilanga ma le komiti au toina suenga o sosoani lua e whaatulo watu i lau whawhongana Samoa, whaasino tonu le nei whaasisilanga i sui malu uma le nofo amtanga luenga le ka le sia whapoptonga Kirisiano Samoa i la tau wa saune sue mo le suenga o afsosoani lua e whapea. Aso le suenga, aso lulu se fululua o ke topa lua o le taimi afa o le valu po le valu tau se fulu le taiao. No foanga mo suyo polu fale centenary malua mo suyo savai kolisi tua sivi fa mole sui uma mo suenga ia tau au mai lau tusipa ia ma lau peni fa fitai sunga il fai au ma va tau fao fai lau tusi au e fa kasa ia na wa mo le sila fia el tatu tunu a pe foi le temu mai ia e te loa ia le uso le la sue
ia wala au do ia ilan telefoni ma sila nei lunga tatou penga ta failangi le fakasa TV le wa ia fol tatou fa silanga le tau longo ane ia ila to ta pena mo le suenga o afso swan awa fa la to ila matangal tatou Suluaulama ina ia laval tai me sila fia ia tatou ai mase lava tatou ta pena mo le suenga ia malo lava malo tali vala au afa pe la wala ngona le tai mil vala au mai o le ngang pa ia malo lava ia te utou tali vala au ia tali fa malo si suenga ia mo le tulanga o le ai le ave ai ma offshore swani ia lango nga lu nga sunga il fa fenga nga mal fal tua ia nei vaenga na mana to la fa sin tatou malo longa to foi mai fa wa le tatou Suluaulama o pese nei lo fatwa i ngari fo uma tu fantasi le sakala mete le fapepo mai le tani fo na sama na o fatali le tele o aso sale ai so ma salo o ai se taimi o ai o se aso o soi fu pe olo o tua Olona fina ngalo ia o whaamomoa O ia la balena Na tofia i tāua O le masino le mana na ia o funga o lau Ae le i lava le manong ia tosina I lo ta mawhau Sa usa ilia i pea Mo oelo time
te pa I o fofonga e ngatai Ma fau ngai o le loto I a te oe Fulai le ua Tawhia te patasi atu I o folinga o le manu malo Ma fau ngai o le loto I a te oe Fulai le ua Tawhia te patasi atu I o folinga o le manu malo E wina vai pe au O le vasa o te tamawhai Tawhia te pa I o fofonga e ngatai E wina vai pe au O le vasa o te tamawhai Tawhia te pa I o fofonga e ngatai Tawhia te pa I o fofonga e ngatai Mai faina ora a lofia I mawhatianga Ua ave lola e anganga leanga Ua ole maungangana Ua mamawhale ni whasalanga Ua otu lafo mai nei leanga Isi ni tama E whaamau alunga Maloa ea o mea mawalulunga Ma e vai mawalalo Ilo ufaloa Lo talo whai lo tau mawhai La umanu lea sa turi mai Wana o lea tua e si la fia lo tau mawhai E sili le toa pulelo na loto Nei lo le ai o le olo Le ai si tasi e tu wha maungai le nei o langa E leo le fale le meta mua Le anu fale ia wha mumua E tawe le tua le tangata E moni lana tautua Itali lava ilo mata Utifa mangalo malo ulo to mawala lo ufa dile poto fa sa usili oloto ole poto ila lune ole vali luma Esili le toa pulelo na loto Nei lo ole a eu le olo Le ai si tasi e tu wha maungai le nei o langa E leo le fale le meta mua Le anu fale ia wha mumua E tawe le tua le tangata E moni lana tautua
sili o le whaamolunga pise mai o maungalunga ka ngunga fua i le kalaya ni bukane sa whenga iai mai le mea maulunga o le mukia lava ngai o iai o le kosikosi lima o le whamasingosingo mangu malo lava malo le mea sawai o le ongo sai ma le loko mawalalo o ke kau kingoa e iai lava le aso e whae ai nga i mangu malo e be ala for ongo sai kofu mai o mai le o sea o inga sfau wanga wai kofu lava ka kuma mafau whangwa uangi i kau kau mi o kakula ngonga o le koe mangu malo e whaso so ngai le kau ma kera wano Le toi pulelo na loto Le lo le a le olo Le a isitasi e tu fa mai le nei olanga Le o le fale le meta ua Le a no fale e fa mumu E ta wile tua le tangata imoni la tatua Le toi pulelo na loto Le lo le a le olo Le a isitasi e tu fa mai le nei olanga Le o le fale le meta ua Le a no fale e fa mumu E ta wile tua le tangata imoni la tatua Toi te riu mai e o tātou por kalame le Suluaulama le vanga le Afiafi, whamalo tu lava i whiauma ngā luenga sa whenga i me le tātou tunu. Whapetoa maua me le tātou Suluaulama me le tātou por kalame ia whamalo atu i tiu te mawhaiva sa whenga i mautou. O le whamalo mo mta ngā luenga ia o le soifo malo loina. Ia le ngata fo i lea a o le mta ngā luenga o leo leo, mta ngā luenga o le fuimu, mta ngā luenga o le masanga il tise, tanga luenga le vai man tanga luenga le tau vai ngā tau ia mō le matai tuina o le sanga le mūlau te leo si tātou tunu ia po ala va taimi tanga luenga leo leo la vai mal soifu malo loina mal vai ngā le fui mū ia o la ngā le e matua i nofou tai le taimi ma le taimi ina taimi a fia i tātou ni fui lele in whaala la wha fosei ia taimi fo le nā mi ngoi el vai ngale whamalo mo tana wenga leo leo whatino ngā fuel nei Afiafi tau whasoa ina o tā vale tono le tatou taulanga nei o pia malo lava leo whainga luenga whamalo le komisina sui komisina ia whapele lo loa leo whainga luenga ale tatou mtanga luenga malo lava mo ngā luenga whatino tau singa o saunga le mūlau tele o siu tatou tunu soifo malo loina ia le soifo malo loina lau tele te lava nei wha mai mal fulu leo lo pesi pe wha awau. Ia, o lo tau longo pe al soifo malo loina. Ina ia wha au tau ta tātou ma wha e tete. Tau longo pe nei vaenga na ia o tala noa al tātou tanga luenga soifo malo loina. Ia, le fua manatu o te mi leile mo tātou wha malo stino le ola. Tātou por kalame o lo lango sua e vaenga nei al tanga luenga soifo malo loina o le HIV/AIDS o le vaenga al kanesa. Ma le vaenga le TP po le vaenga le fatafata vai lango ma le tātou por kalame o le wha malo stino o le ola ia o le por kalame o lo ngā lueva va alua le tātou EFKS TV ia ma le tātou wharkoleni al HIMS Fitness Center i vai vasetai le whionga ato le fua ia ua foi le tāpenanga o le wha manatu mo tātou o le wha malo stino o le vaenga o lo tau soifua ma so mātou ola Famalestino leola o lo tino paleni o lo tausami paleni o lo tino momosi male soifo umi la mai mo mai tatou tunu se fa poponga o tatou por kalame o le fa malestino o leola Ai sau le u gol polo fa pe ya macaron fa yo vai as ela lucio vai as lo tot pa lima 4 fit
Wat? Iwa. Sful o ila kau fa umila kik kai. Langa lewa umala complete la kia. So komande ya ko ero. As. Do. Hor. Pa. Lima. On. Feet. Var. Iwa. Sful. Ya, one more on sa. Kau kian, on sa. Ya, as. Do. Dot, fa, lim, on, fit, mar, iwa, sfur, ya, rawa ka ngai mai. Ile ka aua ke leo. O lewa complete, ka ko whakawhaka, o lima, nanga e lako ile, koko, koe whaalusi, a whapeo ngai, sa ngai ngoi roki. Ya ngau ewa i bai, e aska mai kanga ngongi whafo ke arue. Ke fai me ai. Ya, whaftai. Exercise is life. Famalustino oleola. Ia ole whapoponga nā tātou por kalame mal whamanatu al tātou au nanga e whakasa TV mal tātou wharkoleni. Hims Fitness Center, i vai vastai la fionga tolefoa. I whapewhuri lango mai ale mtanga aluenga o soifua maloloina il vaenga al kanesa. Vaenga le HIV/AIDS ma le vaenga le TP po le fatafata vai whamanatu mai pea i tātou o le whamalustino o le vaenga o loutou soifua ma sumatou wola. Vai se taimi e whai sau whamalustino e tā ua mo tātou le vai tau. Malolosi tātou tino e whaing tā fo ino po i tātou whamai o lo pesi nei. Tau sami pāleni fisosoani lau whamalustino ia ma fisosoani fo i le teu ina o le pāleni o lau tino. Ia wane i mawhawhatele lau tino e fua i lau mawalunga. Tā ua le vaenga na i wa la po tele le tino i wa matafoi na vai ia le au iwe tau avel mawha. Ia le lava le tau sil mawha e tau na iai. Ia whaingofia e fo i na whailwha malo stino matula i le mea ma le mea. Wa e mawha lo le tino whatutunga tā o mai lo mamai ia. Wha le tonu lo tātou. Ia i ua i lo ele whapalpala mal oto. Ia lo o fia i lava ia ngase ia tātou malolosi ia lai le whamalostino ia ona soifua maloloina lava leo tātou vaenga whapena ia nei whamalostino na wata pena mai ila fio ngā tola fua ia mana ia fo i whamanatu mai mo tātou nei Afiafi ia pola fo i whamalostino na wai mawhau po whamalostino te ngawhatia ia halu ai le nā ele fa pe fo e kaukuli fa malestino le nga va ko la fo ia pe fa pe e fomu fa maleskingo le kongo le tim ia fa pe te lofo lata i nei tal fa ta iopia ia nei va stai ia fesili molto ino to le fo ia sosan yatu ia le fa malestino taumon me mo oe e fu ele mafolo tino na yai ia malo tua fo ina yai ia e mo fu ale sosani na alto ina to le fo ele te tongina a fe foi o tātou wharkoleni lua talanoa e ona maua leo sosani mo e manatua tātou tunu upele whamalo stino o le ola o le tino pāleni tau sami pāleni tino mumosi soifua umi whapoponga nā tātou porkalame o le whamalo stino le ola la toi foi atu whai tātou whafiafianga e toi foi mai leo tātou porkalame whawau Tato Suluaulama. Yeah, we dedicate this song for anybody that lost somebody. Our voice. E mafutanga I mafaufanga ya failangi se fulanga. E momoli etu ayunayo walofa. Se tasi na pele lo fatu ua fai malangatu wa pleo se asoa we motu si atu ai atu mau pe lo fa atua maleta talo ile atoya e fa amua Tanga ua motu sia ina pea Ua pei
se aso. Yeah. Waluti ai puava, ai mapui fanglele. Tangi ai le fatu male ele ele. Delo fai tupu pea, mo ia so etele. Musa oloto le nupele ua toelele. Ai pule mai pea le tamai lunga. O ia na te fa aso i mea uma. Yeah. Le makutanga ua motusia ina pea. Ua pea se lupe ua fa'alele atu le ea. Bengo tole lao loa lau faile umapea. O fongi ngai le ngaloi lau lotoi so o se aso. Yeah. This one is dedicated to everybody that lost somebody. And thank the Lord for having my family here and all around me. For all who need comfort, for those who all mourn. Everybody in the world that we love and lost, you know, shall be reborn. No need no cry no more. Those days are gone before. They'll vanish like shadows, waiting in line to open them heaven doors. We miss them dearly, heart so sincerely. Looking up in the sky one more time, wondering if they can hear me. So I say rest in peace to the ones you love and the ones you trust. Left in a rush, been through so much, taken by an angel's touch. So Lord, this I pray, help us each and every day. Lena kutanga ua motusia ina pea. Ua pea se lupe ua fa'alele atu le ea. Bengo tole lao no alo faile umapea. O fongi ngai le ngaloi no motoi so o se aso. Yeah. Uye vai au ai atu mau. Le makutanga ia ula bea I fa'avava. Ua etu Maaya au. O mea umana olea tuana te whaau au. Le mafutanga ua motusia ina bea. Ufu ina ili ngaloi lolo toi so o se asu. Le mafutanga ua motusia ina bea. Ua pea se lupe ua fa'alele atu le ea. Bengo tole lao no alo faile umapea. O fongi ngai le ngaloi lau lotoi so o se aso. Yeah. Le makutanga ua motusia ina pea. Ua pea se lupe ua fa'alele atu le ea. Bengo tole lao no alo faile umapea. O fongi ngai le ngaloi lau lotoi so o se aso. Yeah. Ya, toi foi mai ai o tātou por kalame, toi te liu mai o tātou Suluaulama, ya o le tau longo lava ia o le saonga le mu, tau longo lava le al tātou por kalame, Suluaulama o lau saonga le mu, e ala i lau te liu atu i ainga i le mai ai o whea mga luenga le ne yaso. Whapea leo te pena e anga i le fale, ya, tau tuana lau ta vale, tau ave le leilau ta vale, tau ave wha autauta, tau ave wha e tete, ia whapea foi o nā mana ia i fole ista wale nei lunga le awala le ngata i leo le au sa au vaenga le sa walia ta whaala ia ma vaenga uma whapea nā whaale mū le ta wale pe api o le awala au fole nau nau i sawa le ta wale ia e tau ave whae tete ia tau nuu le whale manuia au wha muli mai ia le to ina malom tua wha tali mai le Tapuaiga o tātou whiau mga luenga le ne yaso a whapea te anga i le pasi ia
vai foi lo so ngale mulu ngale pasi ave ta vale la titi ya o manatu lava ile mana vo to ya sisi la nei vai nga ya bole malu pui o tatu tunu tau o lo fe malanga manatu ane le pasi sto tele le pasi pe fa pena o tumu ya mana foi lo so ani ane o ku sisi la kala kai le fa to o le pasi ya nei tu po se fa la ku tu le pasi pe atu le wala fa no le wala mo sita vale o lo nga ya tua na ita mai mela itina ya no fai foi ni fina nga le sta me le toa ya lo na tau no fale la fiaf ka ke nga uma ka fika un fale ya na wale vale aso iva fo le aso ya tato on sai ya mo sanga le multa tau no il fale le te ya fa pe fo la se me sa fale to no le ne yaso fe se inga male uso fa inga luenga fe se inga male fale fe se inga tua oi fe se inga tato I pia ia te talo mo na tangata fa manuia ia fa mangalo ia la ile talo ia fa pe lo uso nga ngalo fe se ia nei ngalo nga po le fale ia to ia fe se do tala ile umal ne yaso ia to no ta wa fo tu ala lo tato por kalame ia wai o le atal na tato ola kelsiano le fa mangalo le isi po le alo tupu ia fa mangalo ai ia lo lumal tato va o le ko mama fa ingol tau sanga la to le wo ma kullo kamakia o fa nga tau langa o le mele tato taltalia ya tato walo alo ma fa fo ia ile o fa tau langa fo ila lo fa manga lo le sho so la ita maya oi ma nga fa pena tato o le talo la va ia tato por kala me lo so nga le mu ya wona to fa la ve la fiafi ya wa anga to fo ie ita pena ia fa sa nga ma lo ngole ne fiafi tu na lo so ngale mu tato tunu ma va nga uma fa pena al mana to le wa ta pena mai tato Tapuaiga le afiafi pe ona masane ta le tu la ono tato Tapuaiga afiafi le ta pena mai le sunga I le fai au fo mai fa ya onga le sunga ya taipisia le lua ia mai le kolisi fa fai au I malua le o tapena mai ia wa fuli tatou Tapuaiga le ne afiafi ia la to se atu tatou por kalama mo tatou fa fianga tupulanga talvo so la to sa fuli ne afiafi ia le ngata fo ilea ia ni vivi ngole tua ia fa no fo mali fo im fa no fo malu tatou tapena fa le nganga ia wale tatou Tapuaiga le ne tu la afiafi pe atale tu la ono ia tau ia tau to lua le nganga le tua lana au na ta penanga ia fa pe foi lo fa fonga ina ia lo mau le tale le tua ia la le upu fol mai I le tatou Tapuaiga le ne afiafi manuia lo fa fonga ia fa pe foi ia manuia ia le alo fai o tatou tofi o le ne afiafi le tatou fai ngalo tu ato foi mai ia fa wa le tatou por kalame le Suluaulama
No o lo
Tio mio i mai lei Giulio e Leoti Lo watu ai lo malo si malu oe Lo talita lo fala sai pua pua O te ai ai mo umaona E malo si ai pelo uola Whalongo I lo si o whawhonga Mai lo ai o lo uola Wha o oe o lo uola O oe o lo uola What?
Tātou Tapuaiga I le tua. Wa e pei ona mawalunga o le langi, le lalolangi. Whapea ona tele o lona lofa I e mātatau I a te ia. E pei ona wawa ma mau sa sae ma stifo. E whapea lava ona wha ma mau e ia I a tātou a tātou soringa tu la fona. Tātou tatalo mo le angang pa ia. Le atua tōru tasi pa I ae. Le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le anganga sā. Wo atu Samoa I luma I le nei Tapuaiga, I le nei Afiafi. I le langona ina o lo mātou whātau waa mare le atoa. Wa fuai ona mātou mua I wāla au a fio mai anganga pa ia. E te tautoa lua ina o I mātou o mai mawhai ai o na mātou whaia o le nei Tapuaiga. Ina ia I ulawa I le vi inga o lo suafa. Ona o Yesu Keriso. Amen. O le whaitawina o le tuspa ia. O le tusi whiwhidia o le. Nei aso e tusai ma le whaasinonga tusi whaitawaso. O le saso o mai tusi whaitau whaasolo o le vai aso. Tupu mua mua I lono mata upo se furu ma le tolu o le whaiupu mua mua e whaangata mai de se furu. O le a o whaitawina ni naifu ai upu. Ua whaalongo le tupu I le upu a le tangata o le atua. Ua I alanga atuai le whata whaitaulanga I peteri. O na apa atu lea I e poamo o lona lima na I le whata whaitaulanga. Ua whape atu. I nā pu e ia I a te ia. O na ngase leo lona lima. Na ia apa atu I a te ia. Ua leto e mawhai o na whaafo I ai I a te ia. Ua mawa e fo I le whata whaitaulanga. Ua masaa fo I le fulefu ua I le whata whaitaulanga. E tusa ma le whaailonga na avane le tangata o le atua I le afionga le ari. Ono whai atu leo le topu. Ua whapea atu I le tangata o le atua. Ia e ai o iatu I luma o le ari I lo atua. Ia e tatalo atu moa. Ina ia to e le lei lo lima. Ona ai oia tuai lea o le tangata o le atua I luma o le adii. Ona toe de dei lea o le lima o le tupu. Ua pei o ana mua. Whamanuia le atua le tātou whaitau ma whaalongo I ana afionga pa ia. Whātu mawina I a te ia lo na lava vi inga nei ma se ia o I le whaamavau. Whaamavau lava. Amen. O nei ma whauwhaunga whare nganga I te nai tātou I nei fo I Afiafi. O le amoa mai le matua I le whai upu e ono. O le tupu muamum ta apasuma tolu e pei on whai tawina. O na whai atu lea o le tupu o whapea atu I le tangata o le atua. Ia e ai o iatu I luma o le alii lou atua. Ma e tatalo atu moa. I na ia toi le lei lo lima. O na ai oi atu lea o le tangata o le atua I luma o le alii. O na toe le lei lea o le lima o le tupu. Ua pei o ana mua. O le manatu au tua tu sai ma le whaasinonga tusi whaita wasa. Whaamangalo I au whiri. Whaamangalo I au whiri. E ma whai lava o na whapese manatu. O le whaupunga lea e ma whai o na taha whai ai fo I le wheau. A le tusi pa ia maire amatanga e o I le whai unga. A wafo I o le wha mangalo
e I to tonu o le mata upu side o le leinga, e whaavai le lei o le atua na whaia ai mea uma I le amatanga. Le lei na fina ngaro le atua e whaatuma wina I ana mea uma na whai. Le lei na whaia ina ia whapea o na ola fia mamanuia. I le saolonga le lei o mea uma e tusa ma le fina ngaro le atua. Pei tai na ua anga sara tangata. Ina ua whaamaua lunga ma fia atua. Ina ua manatu e aru ese mai le atua e mawhai lava o na ia whaatu mawina le lei. Na I loa ia le mawhai. A ua whai le anga sara tangata ma mea ua whai ai, ua waa ai le whonga waa i wawhenga i le atua ma ana mea umana whai. O le whawhitau. E le mawhai e le fuafuanga, e le mawhai e le tangata, o na toi sa ili atu ina ia toi wha ato atoa ina le lei. O le mafuanga leo le afio mai o le atua. E toi sa ili ana mea umana whai e o le tangata. Ina ia mawhai o na wha ato atoa ina, le lei e pei o na iai. Ia ua manino lava le ngā solonga o mea umai pei o na sira fia. Le tala wha soro pito le nu. Na vana awina I le whina ngā lolofo le atua e whai mona nu, e whai o ia mao la atua. Ina ia hala atua I le whina ngā lolofo le atua e wha ato atoa ina ai mea uma. I le lei e te tau o na iai. Ia e wha autara I tua I ngā tupu lea, ia ia poa. Le ua manino ana nafi, ne ngā solonga o rona ola, pa maua lalo ina uaru ese mare atua. Mau manuia, ua ore ana perofeta ia. Kia de, perofeta mai sailo. Na saia iairu na ofu I vaenga sunma lua e whai iairu poamo e tango I vaenga se furu. O le a whai nao I tu ainga o Israelu. O le a whai mo ia, whai o ia maura tautupu. Mau manuia. Ia o lena solai, ai kupito no fuai na ua iloa e Solomona le mea o tupu. Le ua fo I mai, a ua mai e vaenga ia se furu ina ia whai ma o lātou teita. Oka ni manuia. O le lei ua whai e rea tua e ma whai lava o na ola ai le tangata. E usita I mataritonu ia te ia. Pei tai ua le whapena le tada o leo silifia. Ua ilo vea. Ua pio se ia e tātia I manae. Le mata ngā o le mea uwhaia e ia le poam. Wawana le ngata ina whaia ai pa ia pei on whaafunga ina. Ua whaia fua I whanta whai taulanga, ma awifo o si taulanga e le tau na ia whaia. E leo ni sāre vi. Ai ora fua ia te ia wana sunu me mangongi lunga whata whai taulanga. Ua matua ma mau e se lava. Le lei sa fina ngalo le atua e ala mai tupu ina ia mawhai o na oraire nuu lea e whai maala e wha manuia ina ai le lalo langi atoa o le upu wha ngalo e wha vai mai le upu e iai o na winga o le sitia ma le ave ese o le winga ia sitia ese re angasala ma ave ese a ia wha ato atoa ina le tangata ua wha pea o na ang sare va fenga iai mare atua o fina ngalo le atua na tatau na ola Israelu na tau na ola societasi wa peon fatu tua ma tonu ia te ia peita e manu pea le deanga I le loto tangata le nawa o mai tangata le atua pe tato faitawina le fata faitau la ngai o le afa na mai le tama I le aingo tabita e faitau langa I lunga ia te oe I iwi o whaitauranga. Ia na tō tāma ia le pāma e pēo na sira fia. Ua apa atu lo na lima e fia whaatino le reanga, a ua tumu I le reanga. Ua ngase ai. A ua e leo le fina ngaro leo le atua. Lea la ua vave o na mule lima tapa I le ofi. Le tangata o le atu wae, ia whapea ona e ai o iatu I ruma le atua. Ina I whapea ona e tatalo fo I moa ina ia to e le leilo lima.
whaonga whaadua le upure le lei awa na tatano le tangata o le atua. Ma ai oi le atua o na toe le lei ai leo le lima le tupu. Whamai moe, ina ia whaatuma wina le lei. I le soi fua le tangata o le ua. Tari tonu ma whaatua tua ia te ia. O le whesi, o ia whaamanga loa i le poang. Ara winga tona leo na tapsi siro le lenga pe on fata oto i le amatanga. O le sa ili mai o le atua, ua whaailoa atu le tangata, ua whapea o na whaailoa atu e ai e le poamo. Le mātu ia o le pa umau lalo le mea ua o iai rona soifua. E ta tau o na toi saramoa ai ma toi sa ili i le atua. Sa tau na o mai tangata o le atua whai mai i le poamo e a sau whai mai whata whai tau la ngai. A wā o le mātu ia le nā ua o iai le leanga whai au i le poamo. Lea ua ui mai i mea mate. Le ala i mawhai o na sa idi ai se vai fo ina i whaafo wina ai ne ola i le poamo. Lea nāsi le whiatara o le ungale nā o i le poamo. A wae na whaperava o na uma fo i o na aso a le waro anga i ai o sia tolu se rau fast food i le fast i tolu se rau lima sutau sanga ai whaatau nuina leo o mai o i o sia ma whaatama ia uma mei runga peteri whata whai taulanga ma osi ai taulanga i iwi o osi taulanga me na langa i runga tuunga mau sei vanga nare tuunga mau o le tangata o le atua sa whapea o na varo ia le whana mai o i o sia sa mua manau whaafau mai o le ngaso longa o le soifua o lo whapea o na tātou soifua maolai. Na o le paua leo o le wha moe moe o le tara lei. O le wha maanga longa o ufili. O tangata o lo whapea o na ala mai aire ti a poro mwhaaria ngaina to tonu o tātou a inga uai ma whairama. O na whesanga i le tangata mo na fili. A wafo i o le leanga lava le na tupu le amatanga. O lo tu mau pēo o mai i le so. I lava o na sirfia. O le lei male leanga. O lo o malo si anga e lua o lo fete na i soifua ma le ola o tangata. A e loto lava e taria le atua e ala ia Yesu Keriso ma wha manu maloina le lei to tonu o le soifua ma le ola. E whape na fo i o na whaitanga ta uma. Ma wha naua le atua i lau sida sida. Whai mauso, whai matua whine. Whai ma tangata o le atua. Ai a o ina manu maloina e ti aporo. Na o le anga lava le mea e tupu ai. Pei tai o tātou ola i le soifuanga. E sa o ai tala i le vaao lufa sia ituna. Uma o na tā ave le sami e tā lofa ua mama ioa, mama i kaloa. Ua le aise whamoe moe. Mea ua whapea on tātou whisangai. Ua ngoto unga le tere o whamoe moe ngare lei. O na o le sasi o le whaatatau ma le tō wha. A le wana awa le tala le lei. Ia ola fe whaamanga roa. O finangalo Yesu na whapea o na whaalia i nona soifua whaongain. I whapea o na aangarenga mai a lofa i ai. I whapea foi o na tatalo mo nātou whai o tōmo nātou whiri. No o lava le ngā solonga o soifua Yesu o atu i le atuanga i le satauro. I na u whapea o na tatalo i whamangaro atu. Ia i nātou o wa nātou le loa le mea o nātou whaia. Samoa. E le aise isi whamoe moe o tala le lea Keriso. Nā o i tātou lava, ina i whapea o na watu e mōri mau, le tala le lei o le lenga, le tala le lei o le whamangalonga, le tala le lei o le whaurutanga i a Yesu Keriso. Pei lava o opera apostolo Paulo i le karesia i kolose. A wao pinangaro le atua i a mau tutonu i a Yesu Keriso, le tumu ato to le atua. Ina ia ia whaareleia mea umai langi manina langi i le toto nona sa tauro. O le whamui moe lea mo i tātou. O e ua taitonu ma wha atua o e ua taria Keriso e vea ma whaola i papatisonga whapeo na awai le la o aipa ia o le ali. O le soifua o foina atu i aso uma o le ora. Ia whapea o na whatuma wina. Le susuru atu ai o le alofa whamangaro o le atua. I le whawhenga iai tonu a inga i nuu, a pere karesia. Ia ai maise o Samoa ma laulangi ato. O Yesu Keriso rawa ia. Na ofo fua ina mai lona soifua.
Na ia whamangalo i e uma na whapea o na ramatia ina lona soifua e o iot. Ua whapea o na wha ofo ina atu lona. Soifua ato atoa. O madeu ma toi tu manu malo. Ina ia whapea o na o tātou manu malo. Whatasi ai maia. Nei e whamavau. E whamavau lama. Amen. O le pese, lua suma fitu tātou te viai letua. o le tataro o le whaafatai, whātou senga, matu inatu o tātou manao I le atua, tātou ifo matano. Le atua sirisiri a se lo mātou tamai whaamavau. Ua mori mawina lo mātango fie I le nei aso ina ue taitai le soifua o Samoa maro mātou ora. I le ngaso longa o le aso atoa e oifo I le Afiafi. Ua whapea o na poto potoa I malu o mātou whane e Tapuaiga atu I nā ua fio. Ai whamaro whaamwhitai le ola mare malosi na foaina. E ngaru lue ai ma o foina le ola e au auna matautua I nā ua fio. Whaamwhitai au mea lofa o le tino o le mawhauwhau. Mare nganga o whaatamau a inga I nā ai Samoa.
Iona i tu tino uma. Pa malo whaafitai i lo vana awina o Samoa i whiau. O le tangata i lana e au na matautua i le karesia i le malo nu uma ainga. E o lava i le tangata la vaia. Vi ia na wafio le atua mo lau i karesia ma le tala le lei o le whao la tanga. Ma lo whaafitai mo lo mātou tofi o Samoa ma lona ma lo tuto tasi. Ta mau a inga o le ele ma le sami. Wa tua iai o tangata e sa ili ai o le manuia. Hawhitai ia wa fionga pa ia o le umare au ngā. Wa o i whaatonu ma whaapoto ai ma toi me tusa ma lo fina ngano. Hawhitai le mana o le nganga ua au mai le ma whanawhana. I taimi e whaanono ai. Wa au mai le mautinoa i taimi e whememe ai ai. Wa au mai le malosi i taimi e vai vai ai. Siri le whaafitai o Yesu Keriso. O lo lava aro tere o lo mātou whaola. O le ua fio mai e whaire le lenga o mea umai le langi male na lo langi. Ina ia abe e sea le angasana e whaatuma wina le lei e whaamau. O lea ua mātou le lei ai le whaatua tua. Tu mau i lawa fio le vi inga le whaamanu ma le whaanetanga. Nei ma se i o i le whaamau nama. Whamangaro Samoa, ma iona taitai o i tangata uma. Whamangaro lau e karesia, ma iona taitai o i tangata wha tua uma. Whamangaro mātou nu uma, a inga. I mātou uma taito tasi a wale tonu i mātou le wawhenga iai mana ua fio. O mai are toto pa ia o Yesu Keriso. Whamangaro inai i mātou. Whaia ni loto ma ma whaafou ni loto mau e tuma wai na mawhitanga whaavavau mana ua fio. O e wa umau na e whaapaia ina, whaamamaina, ma whaa ato atoa ina. I lou lama alofa tūno tere. Lea tuai o le alofa, ma le alofa muti vare umalawa. Le lalo langi o whainga tā, ia e alofa ma whesoa soani atu. Wa le masino le whaafita audi. Ia e anga le lei malango maluti ngā o lau whanau. Whamanuia whainga mā loa le lalolangi ai maisi o le vasa Pasifika ma Samoa nei. Ina ia taita ina le ola o tangata i le manuia e tusa ma lau whina ngalo. Ina ia manu malo pēr le lei le leanga. Ma whātu ma wina lau whina ngalo i so o se vaipa noa. Le karesia marana whi au tānai. Ia whapea o na tau toa ina e la wafio. Mai lava i ta i se i o i tangata tautua ma tāpua i nā wafio. Whaamanu ia tere mo i nā tau uma. Whaamanu ia korisi whaafaife au uma i le vasa Pasifika i la rātou ngā ruenga whaifai pēr. A wā lava lau whi au ma lau tara le lei. Hatasi mai a rea li ie. I o tangata o e o lo whapeona whea ngai mamai o le tino whaanoa noanga ma so se whaafita auri. Ia tautoa ruaina e le mana o loua nganga e manu iai. O le pōwa mamaru ma whainga tāre o leo la ua fio. Tā o to ai ma mamoe ma mano o lo. Maru iau au e rafai i tai au mua o whaasiri le manosi. Ina ia au na i pēr mo la ua fio. Tāro ia ua whaatasi matatalo i le loto le tangata la veia. O fo atu e whaia lo whingaro. Ai awa o mātou loto. Wawa tatalo maole ara le suafa o Yesu le whaola. Au le alofa marianga le lei tere o la ua fio le atua le tamā. Le alofa marianga le lei tere o Yesu Keriso lo mātou ali i whaola. Le alofa mafuta o la ua fio a nganga pa iai. Ia i lunga o Samoa. Ia i lunga o lau whanau i le lalolangi atoa. Whatumawina i lau fuafuanga o au nei ma se i o i whaavavau e whaavavau lau. Amen.
Ia manatu lava o lele ua sao malie iava le sao le talelei ia ala i le tātou Tapuaiga Afiafi e manatu foi ia walongo whatutuila lau whaafonga i le manavanga whaalenganga pe ona tāpena iai le tātou tofil ne Afiafi le sunga i le whaifeau fo mai whaiaonga le sunga e teipisia le ilua ia mai le kolisi whaifeau i malua whaleo lenga whaafteitele i lau sunga i le whaifeau ia ona o le tāpenanga mātango fie e pe ona iai le tātou Tapuaiga le ne Afiafi whaafetai la unga whaamalo te talo ia wase whaasiri ngā malo si whaalenganga Tapuaiga seo tātou atunuu ia o whaaiwai ngā luenga le ne yaso i le so se tafa i Samoa nei mātunu e mau mātou te talo e wha fo i le mau i lau sunga i le whaiwhiau fo mai whaiaonga ia wālava tiute tutofia i le atua e ala i le kālesia le ngata fo i lea a o ainga ma fioanga ia whaapanduia fo i le Tapuaiga le whalitua o lo lango pea wale wala uina le nei vai tau maua pele soifua malolo ina le tino ia wa tiute wa whaonga ia i le soifua le nei vai tau whaafitai tele mo le tāpenanga mātango fie o lo tātou Tapuaiga i le nei Afiafi ia manatu fo la noa e whaaleo ele ngā whaafitai tele lau sunga i le lipule o le kolisi malua ma le whalitua ia whaapea fo le Tapuaiga le loloa le ainga whaiaonga mo la tau whalitua ia whaapea fo le nofo asuenga i whaletua i awao whaletua whamalo lava mo le tāpenanga i tātou Tapuaiga i le nefo i vai aso i le tae ao ma le Afiafi whamalo fo le Tapuaiga lau sunga le lipule markolisi a le whaiva le sunga i le whaife au mo le tātou Tapuaiga i le ne Afiafi aftai tele manatu ia ina i whaasisilanga tā ua o lo whatali mai mo tātou ai maise ia le whaasisilanga lea mo le suenga o afsosoani ia taulongo al tātou tunu ma le kālesia ia a maea ia ona toi fo i mai lea ia whaawau tātou por kalame. Request for a tender. Tender for the maintenance of sludge facilities at Tapuaiga and Waia'ata. Tenders are invited from suitably qualified constructors to undertake the above-named tender. Interested bidders may uplift bidding documents from Fiasosoitamali COC or therein partly at our main office, a third floor of Tuiatua Tupuatamasese Ifi building at Songi. All submissions must be submitted no later than 11 a.m. Monday 17th October 2022 in a sealed envelope and must be addressed to the Secretary, Government Tenders Board, Ministry of Finance, 4th floor, Central Bank Building, Apia, Samoa. Late submissions will not be considered and will be returned unopened. A pre-bid meeting will be held on date Friday 07 October 2022. Venue, 3rd floor conference room, 1 Tate Building, time 1 p.m. For further information, please do not hesitate to contact Seuma Loisala Fai Afele Failangi or Fiasosotamali Isiausi on respective emails afile.fa'ilangi@mnre.gov.ws or fiasoso.coc@mnre.gov.ws. Thank you, Chief Executive Officer. Fasisilanga taua ma le komiti o lautoeina suenga o afisosoani luafe lua se fulumale lua e fatulo watu i lau faafongaanga Samoa ai fasino tonu le nei fasile silanga i sui mamalu uma o le nofo amtanga luenga o le kalesia faapotopotonga Christian Samoa i lantou wa sauni e sue mo le suenga o afisosoani luafe lua e fapea aso le suenga aso lulu aso se fulu lua o ke topa luafe lua se fulumale lua taimi a fole valu i le taiao no fuanga o le suenga mo sui uma upolu o le awhaia le li fale centenary malua mo sui o savai o le awhatino ina le li kolisi tua sivi fa mole sui uma mo le suenga ia taua ao mai lau tusipa ia ma le peni fa aftai sa inia Reverend Vava Tautau Fau fai lau tusi ao le whakasa. Request for a tender. Tender for the maintenance of sludge facilities at Tapuaiga and Waia'ata. Tenders are invited from suitably qualified constructors to undertake the above-named tender. Interested bidders may uplift bidding documents from Fiasosoitamali COC
or therein partly at our main office, a 3rd floor of Tuya Tuatupua Tamasese Efi building at Songi. All submissions must be submitted no later than 11 a.m. Monday 17th October 2022 in a sealed envelope and must be addressed to the Secretary, Government Tenders Board, Ministry of Finance, 4th floor, Central Bank Building, Apia, Samoa. Late submissions will not be considered and will be returned unopened. A pre-bid meeting will be held on date Friday 07 October 2022. Venue, 3rd floor conference room, 1 Tate Building, time 1 p.m. For further information, please do not hesitate to contact Seuma Loisala Fai Afele Failangi of Yesoso Tamali Isiausi on respective emails afele.failangi@mnre.gov.ws or fiesoso.coc@mnre.gov.ws. Thank you, Chief Executive Officer. Fasisilanga taua ma le komiti o lautoeina suenga o afesoswani luafe lua se fulma le lua e fatulo watu i lau faafogaʻaga Samoa ae fasinotonu lenei faasilesilanga i sui ma maluuma o le nofo o matagaluega o le kalesia faapotopotoga Kristiano Samoa i latou ua sauni e suʻe mo le suʻega o a'o fesoswani luafe lualua e faapea aso o le suʻega aso lulu aso sefulu lua o ke topa luafe lua sefulu ma le lua taimi a fo le valu i le taeao nofoaga o le suʻega mo sui uma o upolu o le afaia lea i le fale centenary i malua mo sui o savaʻi o le afaatinoina lea i le kolisi tuasivi faamolemole sui uma mo le suʻega ia tauaʻao mai lau tusi paia ma le peni faafetai sainia reverend vavatau taufao fai lau tusi aoao le fakasā ia onai faasisilanga ma nai faasalolauga na ua maua le tatou porokalame lenei vaega o le afiafi ia e taulogologo ai foʻi ia le tatou atunuu ma le ekalesia e maise la ia le faasisilanga lena ia mo i latou o loo tapena e suʻe i le suʻega le a o fesoani mo le aso a taeao faamolemole lava le tatou atunuu a maua ane ia taulogo ane pe a faapetesilafia seisi ua tapena mo le suʻega nei te ua misi le faasalalauga ia ae faamanatu ane tatou faamolemole le tausaga lea le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi ia a faapea o taumaeʻa tau faamaeʻa tiu te mafaiva ia tautuanā lava le saoga lemu manatu foʻi ia mavua laka mai pogisao le po lava lenā o a mea uma fai na faatino faafetai le atua le avanoa ma le malosina au mai ia ae toe koe kapega le foe kaeao o le a le mea sa misi iā tatou le aso lenei faapaole na fai faagalogalo nisi mea le uma na fai nisi mea ia tatou feʻau lana mo taeao mai ga e kapega ai kaeao ina ia faatino o tatou tiu te i le mafai faatino ai e manatu ia faamālo i le aukuka ke ua misi faamālo i le aukuka faamālo ku le aukuka ia manatu na ua toititi a ia ready tatou ia laulau ane loa le mea tausami e tamamatina ia ua le ua uma le tatou tapuaiga o lenei afiafi faapea toʻamaua ma le tatou faasalalauga e sa mo nei matunu e mamao faamālo atu le tatou polokalame le Suluaulama tatou paaga e tunu e mamao po le a le taimi o le aso o le a le aso ia faamālo atu i feʻau matiu te feagai ma outou o e foʻi o le pukele i lope aso malōlō kukuila ma Amerika maukigo a Amerika le ai ao tutuila ia le lope ke o aso malōlō o kou loko tamaiti lona uiga fenai outou ma le aso malōlō nei ia ua le ua faauau matou galuega ua aulia matou le asolua ae faamālo atu le tatou pokalame o le Suluaulama o le faasologa o tatou polokalame i lenei afiafi ia taleitu lae fitu o le tatou polokalame o le Samoa taulogologo sosoo mai le tatou talaiva i fanua le ala tafitu Pacifica TV Australia ia sosoo mai ia na i tatou polokalame na po ni faafiafiaga ia afa le itu lae valu ia o le tatou polokalame masani o le vaili i le atoponapona vaili i le atoponapona i lenei foʻi afiafi tatou polokalame na faaiua atu ai le aunaga o EFKS TV i le atatifaga tapena mai ai le tatou auaunaga EFKS TV ae lagolago mai le tatou fale oloa
o le PSL po le Business System Limited ia whamai ato i fo ile i o leo nangal tato i whakasa TV i le nei fo ia solua ai whamalo lava le ala mai tato por kalame ia maleve mai fo tato por kalame nei vanga le Afiafi whai umai ai tato se i masani ale Samoa National Lotto ia mal tato hit free whamai ai tato Suluaulama nei vanga le Afiafi ia whaftei tele mawhida mai tato por kalame po aia toi tape nanga o le nea Afiafi ia te talo lava mtu alalo tato por kalame tau tua nalo saunga le mu ia taunu umanuia fo ili ne yaso ile umai o fia umanga luenga a whaata o to fo i tō whanga le nea Afiafi ia tato talo le file mua le li e awane i tuua i tato malo lo maia ia mai le malo sifou a wa fo i tiu te mawhai wa o le aso fou o lo whaatali mai mo le atu to se fuanga sa mato wola au li atu la so ata fe mga luenga ai mo nei lava Afiafi manuia fa sa usanga asio tato tunu la fe nga yai ia o tato hit free o lo so mai ai ia manuia fa sa usanga tato to felo al te fa penei ile aso ata ao to fa so ifua Ska kasih suka ngafam boleh. Kibur kang.